Przydowek drożyźnianny. Wiecie, baby, które jeszcze bakają, które mają jakoś robota, krum w obrobianiu, opatrowaniu dziecek, stunią, no i lepsi robią prawunki we sobota. A skuli tego, co teroski muszę się o wszystko we chałupie tropić, bo pensjonista, moja babecka jeszcze robi, wszystkie sprawunki robią we czwartek albo piątek, co by nie stoć choby ipta we srogich rajach. Ja, we rajach, bo bezmać wszystko ci teroski idzie się lajcnąć, we składach, no, trzeba mieć inomocka pieniędzy, ale my bez rajów, bez sklepowych kolejków blank żyć nie poradzimy. Wylozek ta jakoś i kole południa, we łuński piątek na naszą krojcka, żeby wszystko do ostatka przykludzi na sobota i niedziela do chałupy, a sam Zarocki za winklem łapła cimie zastąpiła Morcinkowo baba. Kuchnicie, ojginku do mojej tasi, do tej mojej epy. No i przeca niżek za tela się nie sprawia, nicek takiego nie kupia, a musiał we warzywniaku zabulić całkę 30 złocioków. A kaj ci tam jeszcze te moje medykamenty. No i piwo do mojego Alfreda. Ten młody minister od zdrowia tela nametlą, namieszał we tych medykamentach i że człowiek blank nie poradzi spokopić, co i za wiele mogę se lajsnąć. A nasze doktory piszą recepty na coraz drogsze papry i medycyny. A dyć ustońcie wajać, Morcinkowo, a że ustońcie. Do ciepli przeca wasemu hopowi dopędzuje całkę 71 złocioków. Już samu tak se jamrujecie. Jest derkusie, ojginku, ja do ciepli, ale skuli tego i że mieli im na bezrok dociepnąć już przecać od października, kejno handlerze spomiarkowali, na poczli wszystko dźwigać tak i że te 100 pieruńskie 71 złocioków brud. To ledwa styknie na chleb i kartofle, a kaj tam płacz, strum, łopłocki. Na to przykwanską się kuną Chimek od Bregulów, mianują ci go wicnie elektryko 4,5 volta i bez Słowecka. Serwus na pocznu zeruby ruły. Wajocie, jamrujecie, a poradzicie się wystawić, wiela stracił, skuli ty naszej ministerki muchy, prezes Rafał Kapler ze tego Narodowego Centrum Sportu. No od chlasta mu ta szykownisto działała bez pół miliona złotioków i dobrze co zrobiła. A wiecie, wiela za swoje wywczasy na Florydzie musiał zabulić Lech Wałęsa, ciągnął dalszy Chimek Bregula, albo Ryszard Kalisz za swojego Jaguara. Hopie, ty mi nie wyjeżdżaj ze Kaplerem, Wałęsą albo Kaliszem. Ja, panie Ojgin, ja te nasze posły już zadyskutowali o przydowku drożynianym, tela co ich tam na tym zolu było ino poruch i tak by tak ta ustawa do aszyn kibla wróż w ciepli. Ja już, panoczku Ojgin, za żadnego ze tych gizdów wylać nie pójdę i tela. Tam. Poradzicie się posztelować ludkowie moi, nie mieszkańcy malżejże, mieszkańcy takie maluśki dziedziny Liulou we prowincji Guangxi we Chinach nie poradzili do ostatka uwierzyć w to, co im się przytrafiło. Jedna ze tamesznych bob, 95 lat staro, Li Qiuheng, znodli martwo we jej prykolu. Poradni nie skorzy, na poranoście godzin przed pochówkiem kobieta kajsik się podziała ze jej truły. Jak się nie skorzy pokazała, starecka uzdała wyli ze tej skrzyni, we której miała być pochowano, no i to bez tużino, i że do imentu zgłodniała. To ci jest sufal, prawda? A nie jakieś ci tam przydowki drożynianne, albo insze belakwastry. A za tym Wartko chpindalował do domu, bo co miał jeszcze powiedzieć? Ojgień z pnioków.